Magkaibahan mo dyan sa custodial facility kang Pasado alauna medyo yung pagkaabot ng sinabi ni Romero ang exception sa investigation. tayo ang apektado kang Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, castration, asin spay program kang City Veterinary Office kang Naga, sarong paagi para mabawasan ang pagdakol ka mga ido asin ikos sa tinampo. Mga atleta kang syudad kang Naga na mapapalaban sa palarong Bicol, labo-labo na ang training. Aki nin barangay kapitan sa Kanaman Camarines Sur, inaresto sa search warrant operation kasudma, illegal na droga na kumpiskar sa suspect. Awareness Presentation Forum pinagkondusir kang Naga College Foundation CREED sa Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Kristen Reyes. Castration as in spay program kan City Veterinary Office Kanaga nagpapadagos para mabawasan ang bilang kan mga ido asin ikos sa tinampo. Uyang sa kuyang report. Sa report kan City Veterinary Office ka nakaaging taon, igwasinda ning 386 castrated pets, 170 ang ido asin 216 man ang ikos. Sa spaying, nakapag-rehistro sinda nin 5 sana, hulita daipaman bukas ka nakaaging taon ang programang inisa sa indang opisina. Hababa man sinaging bilang ka nakaaging taon sa nakastraight, hulita nagkaigwa ning shortage sa bulong, mabawi isubuot sinda ngunya na taong 2026. Sa enot na bulan kan taon, nakapag-record na sinda sa daily castration service ning 27 ikos asin 2 ido. Sa spaying, nakaprogram na iningon yan sa indang opisina, hinahalat na lang ang supply kan bulong asin si anom na spaying instrument. So ngunyan na 2026 man, as of January, duman sa daily castration services na tig-offer kang office, uga kitang 27 cats and 2 dogs na na-castrate. So mas hababa ining bilang kang 2025 kasi dahil po ini duman sa nag-igo kitang shortage. So kang 2024 around 400 siya naka-straight na. Ngunyan, sa 2026 since naka-program na po sa samong opisina itong spaying, as of daw Mayo pa, pero tigahalat mi po kaya itong supply, lalo na itong instruments na iyo ang pinakakaipuhan sa pagkandak kay ining procedure. So, nagbakal kami ng 6 sets ni spaying instruments. Uga na din kaming autoclave para ma-ensure na so instruments na gagamiton during surgery aseptic, ibig sabihin free from bacteria. Ang spaying ang hinihiling ninda na malangkaw ang bilang, hulita mas epektibo ini para mabawasan ang nangangaking ido asin ikos, urog na kung mayo naman nagaataman, nagiging strain na ang mga ini o yaon na sa tinampo nag-i-star. Kaya ang pangapodan sa mga fur parents na ipaka-straight o ipaspay ang sa indang mga ataman. So alangkaw ang target ni for spaying since saro siya sa pinaka-effective control na ma-control ta itong population kang animals. So pag nagkakauwa kayang overpopulation to the point na ina kayang atamanon kang owner, usually nagre-resulta sila na maging stray na. So sarap po yan sa flagship programs kang sa moyang opisina ngunyan na taon up to 2028 yan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagsurat si punong barangay Ruben Limbo kan barangay Pacol, Syudad Dinaga sa City Veterinary Office na magkundusin ng impounding activities sa gabos na zona kan sa indang barangay. Iniya naging lakdang kan barangay Pacol matapos ang aksidente kan motorsiklo sa indang barangay huli sa stray dog. Sa lado man kan City Veterinary Office, higot ang sa indang ginigibong pag-impound sa mga ido para iwas aksidente. Pagirumdum man sa mga pet owners na maging responsable as hindi na paluwason sa indang mga harong ang mga ataman na ido para dahil maging kausa din aksidente. Kansuod nagsurat po sa si kapitan kang barangay Pacol na dahil katakod po duman sa incident na may nagadaan dahil iniwasan itong stray dog.
nag-request po sinda na all zones ng barangay pa po kay puhan na mag-conduct ng impounding activity. So uyo po yan si kung taano active kaming maray sa impounding activities. Padagos sa mga bareta, mga atleta kan Syudad Dinaga na mapapalaban sa palarong Bicol, lagduan ngunyan ang training. Uyang sa kuyang report. Pagkatapos kan palarong panlunsod, palarong Bicol naman ang pinagpepreparan ka Syudad Dinaga kung saan nasa 20 to 25 sports events ang kakawatan ka nasa 500 hasta 800 na mga naganyong atleta. Sa update ni Education Scholarship and Sports Office Head Hernani Soron, halat lang ninda ang request na hali sa Division Office kung ano ang magiging preparasyon ninda. Kaipuhan subot maisubmit kan Department of Education Naga si schedule kan preparation hulita digdi hilingon kan Naga City School Board kung pira ang iaalokar na pondo sa mga atleta sin mga coaches. Sa Palarong Bicol po, inahalata lang po si request from the Division Office kung ano po si preparasyon nindang gigibuhon para ngunyan po sa paabuto na na Palarong Bicol. Ang enot po kayan dapat po maisubmit ninda sa mo si schedule of preparations kang nagigibuhong kang DepEd Naga City. Tapos na duman mi po i-determine kung pirang budget ang i-allocate po kang Naga City School Board. Ngunyan, nagtitraining naman ang mga atleta para mas maging preparado ang mga aki asin mailuwas ang sedang competitiveness sa maski anong sports. Inimiyentras na pinaghahalat ang memo hali sa DepEd Naga. Bilog man ang suporta ka lokal na gobyerno kan Naga pag-abot sa sports kung kaya higot man ang preparasyon kan mga atleta. Ang preparation mi lang po na i-ensure ngunyan, ito pong mga nag-qualify sa Palarong Bicol, ito pong mga nanggana sa City Meet na aram na po certified na kang mga tournament managers and coaches na sinda qualified sa Palarong Bicol, nagte-training na po sinda. So may mga LGU trainers po kita, nasa 13 events po yan, na iyon na po nag-handle kang training kang mga aki. Dawa po, mayo pa po yan yung formal na division memo or division order from DepEd Naga. Sige-sige na po yan. Dahil ang talagang pinaka-objective po kayan, talagang maging preparado sinda. Competitiveness, si kahandaan, readiness kang si mga atleta sa Palarong Bicol dapat mapuunan po si training kayan, ngunyan pa lang. Para sa Geran TV 48 Naga, Christina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, uniform, meal allowance, training kan mga atleta, asin transportation allowance. Ini ang gagastusan kan lokal na gobyerno kan Naga sa paay kan Naga City School Board, ngunyan na Palarong Bicol nagigibuon sa syudad kan Legazpi. Ayun po, importante po si uniform, si meal allowance, si training si budget for the training of athletes, si medicines and hydration ninda, si mga energy drinks ninda, and si transportation and si meal budget for foods, snacks and meals while they are competing in the Palarong Bicol. Iyon po yan si composition kan si budget. Padagos sa mga bareta, 293 volcanic earthquakes, 22 rockfall events, as in 106 pyroclastic density currents, ang padagos na nairerehistro kan Bulkan Mayon na mantinidong nasa alert level 3 status. Patagos man ang pagbuga kan lava dome as in lava flow na may paminsan-minsan na maluyang strombolian activity. Higot man na pinagbabawal ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone, as in paglaog sa extended danger zone, as in pag-agi nin mga eroplano sa ibabaw kan Bulkan Mayon. Padagos man nakamonitor ang mga ahensya kan gobyerno sa kamugtakan kan bulkan, urog na kan mga lokal na gobyerno sa Albaya na nakapalibot digdi. Sa samuyang pagbabalik, akinin barangay kapitan sa Kanaaman, Camarines Sur, inaresto sa paagin ng search warrant operation. Yan as in iba pang nangyerot ng mga bareta. Digdi lang yan sa Geran TV 48 Naga, Newsbreak.
The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Magkaibahan yun yan sa custodial facility kang Pasado alauna ng medyo yung pagkaabot ng sultan. Sinabi ni Roberto exception sa investigation. malayo ang apektado kang Newsway. Pinanginota ni Naga City Legal Officer Attorney Angel Ohastro ang public consultation sa mga residentes kan Barangay Concepcion, Pequeña kung saan nakasentro ang urulay sa paglipat kan mga nakaistar sa gilid kang creek sa nasabing barangay. Pinagtukar man digdi ang mapadapit sa mga policy sa pagprotehir kan kapalibutan asin seguridad kontra sa baha. Siniguro man ka lokal na gobyerno kanaga na matatawan nintabang sa paharong asin oportunidad sa trabaho ang mga malilipat na residentes. Aki ninsurong barangay kapitan sa Kanaaman, Camarines Sur, arestado sa pagsaray subot nin illegal na droga. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Hulit tadakula ang harungkang sospek na si alias Ann sa barangay Haring Kanaaman, Camarines Sur. Inabot ning haros kabangang aldaw ang operasyon. Antes nakua ang duwang plastik nin subuot shabu na nagkakantidad 68,000 pesos. Inaresto ini kasuudma sa paagi kang search warrant operation na pinanginotan kang Provincial Drug Enforcement Unit kang Camarines Sur Police Provincial Office.
Kaibahan ang mga personahe kang Kanaman Municipal Police Station. Si alias An ang aki kang sarong barangay official kang Haring Kanaman. Antes pa ang operasyon, haloy nang ipinaabot ni Police Captain David Olieres Jr. sa mga barangay officials ang iligal na ginigibo ni alias An. Alagad, dain na dara sa pakiulay ang sospek. Kinukonsiderar man kan PNP ang sospek bilang street-level individual, hulit na primerong beses palang ininadako. Bali ma'am, ang lead unit kani is ang Provincial Drug Enforcement Unit. Around 5 AM po ang SODMA. So nag-coordinate sa muyang provincial office regarding ani kaning gigibo na search warrants operation dito sa Barangay Haring po. So bali ang operation inabot po ini ning Aros Kabang Aldaw. Kasi medyo haloy na ako si item kasi medyo nakulap po kaya si Arong. So bali ma'am, ang nakuadigdi is duwang plastic sachet na pitutubudan ni na shabu. Pero nagkakalagay ini almost 68,000 more or less. Bali ang involved digdi ma'am si alias An po. Ini ma'am kabilang ini sa samuyang street level individual. Although alay na ning figure report sa muya still pa lang ni street level kasi first time ining madakop mo. Ini kay ma'am very known man talaga ini na aki kang barangay official. Kaya di tayo man ini madidinay kasi ang gisaran ninda saro lang na harong. Actually pinaram ko na din sa mga barangay official na sabi ko nga ni hanggat kaya nindang sawayon ninda ta makakarating na sa impact ng barangay po. Base sa mo yung pagpag-ulesin da. Prior pa, subot, nagpundo naman. Kaya lang, data po saway ang mga ang mga nagsusumbong sa muya kasi igawa ba kaming IP account. Tapos, nag-message sa kuya direkta. Minsan nagpapasa pa rin yung mga picture na itong mga activity na ginigibo. Tapos, basta ako lang po saro doa o dakol kaya ang nag-message sa muya. Kaya, siyempre sa party kang pulis, di man kami pwede magpabaya po. Si alias An ang saro subuot sa mga distributor ning illegal na droga sa Banwaan kan Kanaman. Nagkukuha ini ni supply ni droga sa syudad ni Naga asin binabariwas sa Kanaman Camarines Sur, sabi ni Police Captain Olieres. Siya ang nagpupus pero may mga may mga runner base sa mo yung monitoring. May pigko ka na ni takulang tao sa Naga. And then siya ang distributor di sa Kanaman po. Actually itong mga nadakap ni before, sinda mismo ang nag-reveal sa mo yan na duman sinda nagkukuha kian. Huli man tabados ang sospek kan inimadakop kasuudma. Temporaryo ining tatawan ning special treatment kan PNP Kanaman hasta makapangaki. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, poon kasud ba hasta ngunyana, day pa man nakakaulay kan PNP ang barangay kapitan kan Haring Kanaman Camarines Sur na ama kan sospek na si Alias An na inaresto sa search warrant operation kasud ma. Para sa PNP Kanaman, dakulang bagay na naaresto ang nasabing sospek para day nasubot maapektaran ang mga hobenes. Susog kay Police Captain David Olieres Jr., Chief of Police kan Kanaman Municipal Police Station, sagkod kaya nindang pugulan ang paglakop kan iligal na droga sa indang Banwaan sa inda subot ining gigibuhon. Ini dako lang bagay ni dako lang tabang ni sa unang-una sa Barangay Haring kasi sabi ko nga ni ang
maapektuhan kayan. Siyempre sa mga kaubinan ta dyan, pigiling ko nga niyang barangay kadakulon ng mga youth, kadakol mga jockey-aki pa na pag-abot kang panahon, pag na-expose ng maray sa aruken na sitwasyon, baka sindaman maging user naman. Kaya hanggat mo pwede, dapat masugputain na para masave itong mga henerasyon yun na bago. Actually, ma'am, dahil pa kami nagkaulay ni Kapitan. Kasi sabi ko nga ang nag-initiate ka ni Provincial Office. So, siyempre, ang kanaman po, matabang kami. Sa kasumpay na Bareta, ang Barangay Baras asin Barangay Haring sa Banwaan nin Kanaaman, Camarines Sur ang nangingenot sa listahan kan PNP na dakol na mga personang involved sa buot sa illegal na droga. Kumpara sa mga coastal area na nagkakapirasa ng mga drug personality ang namomonitor kan PNP. Hulita, masakit ining laugon, madari man subot na bibisto kan mga taga-coastal ang mga otoridad. Siniguro ni Police Captain David Olieras Jr., Chief of Police ka nasabing Banwaan, na daisin da mapundo urog na taharos 3/4 kan mga barangay ang apektado kan illegal na droga. Kadakol, ma'am, di talaga sa poblasyon area. Ang Baras po sa Haring ang number 1. Tapos sa mga postal, ikaw magandang namomonitor, pero medyo masakit maglawag dumanta. Pag nakakailan sila ng bagong mukha, identified na lalo pag pulis ka naman, bristado kami halos. Pero di kami nag-untok dyan. Halos, mga 3/4 siguro, feeling ko. Pero ang ibang barangay, di man gayo, unlike digdi sa poblasyon area, digdi talaga ang kadakol Kaya nga digdi kami nagpupukus po. Kumailing nindo, gabos na nadakop ni digdi po sa poblasyon. Sa iba pang Bareta, 29 persona ang naaresto huli sa iligal na suga sa Barangay CP Daraga Albay. Sa report kan PNP, alas 9:24 kasubanggi, pinaggibo ang police operation kung saan ang mga sospek ang naaktuhan mientras nagkukondusir kan illegal numbers game o weteng. Na-recover kan mga otoridad ang malain-lain na gambling paraphernalia asin taya sa sugal na nagkakantidad 240,000 pesos. Ang mga naarestong sospek ang yaon ngunyan sa kusdiya kan Daraga Municipal Police Station para sa documentation. Mahampang ang mga ini sa pagbalgar kan Presidential Decree No. 1602 o Illegal Numbers Law. Ang nasabing illegal na sugal ang haloy naman subot pinagsasurveillance kan PNP. Kasunod kan mga report asin post kan mga taga-media, mapadapit sa nasabing illegal na sugal. Padagos sa mga Bareta, bako lang sa Kabikolan may nadidiskubreng nakatagong armas o pampasabog ang Philippine Army. Sa probinsya kan Quezon, nadiskubre ang mga nakatalbong na mga granada sa Palola Public Cemetery sa Lukban, Quezon kan nakalihis na aldaw. Aabuton sa 120 na granada ang nakatalbong sa may puunin kahoy ang nakalot matapos na may magpaabot ng sumbong sa reservist na si PFC Bismarck Floyd Mandaing, miyembro kan 404th Ready Reserve Infantry Battalion, kan 4th Regional Community Defense Group. Inisubuot ang resulta kan pakikipagkooperar kan mga sibilyan sa mga reservist asin sa military units para mapugulan ang anuman na peligro sa komunidad. Sa iba pang Bareta, Awareness Presentation Forum, pinagkundusir kan Naga College Foundation CRED sa Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. Ang kumpletong detalye sa report ni Campus Correspondent Jonadel Ruby. Pagheras ning kaaraman sa pagbilog nin sarong epektibong liderato ang pinamayuhan kan Naga College Foundation Center of Rural Entrepreneurship for Economic Development sa Barangay Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur, kanakaaging Biyernes. Sa paagi kan presentation forum manungod sa habits of strategic managers and leaders. Sa saindang tagline na no one must be left behind, ini may obhetong bako lang para magtaonin awareness, kundi para makapagserbi. Sigon kay Mr. Rodolfo Baldimore, Director kan CRED, as in Board of Trustees member kan NCF, matao ini nagdag kaaraman sa mga residentes kung ano ang issue o nangyayari sa satuyang komunidad, asin dakula man subuot ang parte kan NCF digdi. Ang benefit kayan sa community sa mga participants, awareness lang. Awareness kan mga bagong issues sa ekonomiya, sa politika,
sa environment. Ang reason mi kaya sa CRID, kadakol ning taho na dahil pa nakaintindi kan mga issues. So ang kang Naga College, ipahiling sa inda at mga bagong issues, tanganing dahil sinda masupog, makiulay sa tao. Kaya nanota, bakit tagline, no one must be left behind. Maski dahil nag-eskwela digdiyo, dapat kayon sila sa itong programa. Yan ang kan corporate social responsibility kan Naga College. Presente man sa nasabing aktibidad, ang mga barangay officials, barangay volunteers, as in parent leaders kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Saro sa mga aktibong nag-atinder, si Nancy Chavez nagtutubod na magagamit nindaan mga impormasyon na nadangog sa forum na dakulang tabang sa sainda. As dupon po, natutulungan kami kasi po nag-aaraw muna ng mga idea para magamit namin sa during mediation, as a leader, paano ba ang maging true and effective leader ng aming barangay para makatulong sa aming kapwa. Nagpasalamat man si Barangay Chairman Victor Modino kan Barangay Del Pilar sa magay na pagpaabot ng kaaraman asin impormasyon sa iyang mga kabarangay. Asin sa indang minamaawot na makarequest ng masunod pang forum para mas mapahiwas pa sa indang kaaraman sa siring na diskusyon. Base doon sa mga naging pinaliwanag o binigay sa aming mga topics na sobra na pwedeng magamit o may apply namin dito sa barangay bilang mga barangay officials, mga barangay volunteers na dito na yung natutunan nila na mga pinaliwanag sa amin na pwede namin may apply. Kaya kami nagpapasalamat sa ngalan ng buong barangay council ng Barangay Del Pilar. Nagpapasalamat kami sa ginawa niyong libreng training o itong capacity enhancement training kung saan ang gaganda ng mga topics na kung pwede nga lang sa susunod ay mag-request pa kami ng other topics na may hatid nyo sa amin. Liwat mahihiling ang karahayan kan mga arog kaining aktibidad bako sa na para sa komunidad, kundi para sa sadiring kaaraman. Para sa GNN TV 48 Naga, Jonah Dalurbi, Newsbreak. Bago po kami magpaaram, buot ni pong ipaabot ang samuyang taus-pusong pakikidumamay sa pamilya asin sa enterong komunidad kan Naga College Foundation sa pagtalikod sa kinaaban ni Mr. Benjamin P. Villanueva, Senior Board Advisor kan Naga College Foundation. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nahingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidan Bicolano. Ako po si Cristian Reyes, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a Lasso
ISO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, Moraga?